L'Istrom! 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 Calma di notte, non apprezzate L'Istrom è lui, sta a riuscire a l'Istrom Ando! Preparati la foto Con calma, con calma Permesso, permesso Grazie mille Sì, tieni dopo Vai dietro, eh? Grazie Buong calma, con calma Con calma, con calma Alla, l'Istrom, ci ammla ci malta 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 Ah, scusami Oh, scusami Scusi Con calma, ma scopila, vada Scusami Anto Mi mamma, affa dalla luce Anto, affa dalla luce Vada, vada, vada mi posso una foto si un attimo se lo fai la fa se il bambino se la fai un telefono dice ma mantieni uno dai la veloce ti ha gustato l'america giovanni salutami il tuo papà guarda luca guarda riti va bene grazie grazie tieni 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 posso la foto vai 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 un attimo te l'ho toto per il pennarello è tuo si esatto vuoi fare foto vai ti fa la foto al bimbo ti fa la foto al bimbo ok vai riccari per la foto grazie grazie ok vai ci stiamo al nostro vuoi fare foto grazie vieni qua vieni vieni fatto fate passare fate passare fate passare fate passare